Пятро Глебка. Ноч. Халодная зямлянка. Ноч. Халодная зямлянка. Перастрэлка. Цішыня. Неба чыстае, як шклянка. Тупат быстрага каня. Мы пазналі без памылкі, што пад сховай цемнаты нам даставілі пасылкі, тэлеграмы і лісты. Хто ад маці, хто ад жонкі, кожны вестку атрымаў. Толькі мне з маёй старонкі ні пасылкі, ні пісьма. Раптам бачу, мне са скрынкі паштавік дастаў кісет, дзве квадратныя хусцінкі і малюсенькі пакет. Вышываны там, дзе горы, на святой зямлі грузін, каб ты ведаў, што ў горы ты на свеце не адзін. Я прыняў дарунак мілы перад боем уначы і да самай магілы буду шчыра берагчы. Не пасылка дарагая, а братэрская любоў, наша дружба векавая, дружба верная сяброў.